Ya. Tonu ya leo tatu ho mai taimio ai te mal maftanga taba. Ya fatalo fatwa tatu e kalesia. Ya ole la sauni maftanga taba. Ya fai nai ai te maserua. Ai oli Maria mai la maftanga tama i tuio. Ala tuina tu la vanoa le sunga ya Sam. E to lua sui forward maftanga tama wa wai menei tau sanga. Ole sunga ya Sam ma le sunga ya Sio. Ya tuatu lava noa Sam, sau lava o ilunga nei e whalau ilo atu lo suafa ia ma lo whai. Står om pote for maulunga I Berving og der tur. Ja, det nau man fataro fatu le sunga tai maftanga. Ja, lai fu tai au le nei. Ja, lango ngar fefe ia ilumo tumore e kalesia. Ia fai loa tulo suafa o lo ngo Samuelu sia wini yona o te sau mai la fionga tua mua ia pia au savai whangori ma sa fotu. Ia nita e au ia le o whātasi matina o le ainga. Ia se Aso Sa Tama more nei I lo uolanga. O taile atua I lana walau inga o au. O tsau whaonga uma Tama I tono statu e kalesia. Ia o le maa mai fo ele matu mai nei. Ia o fia whaonga ma o I tono statu e kalesia nei ke wei. O taile li lana whanga ignore nei tangata me se fwes matu a inga. Ia, nei umnia wastala ia. A pauna se boli ma. Swafa Yesu. Amen. Ia le tua. Se fai mo mua sa tama I tala le. E mai e ile tamba malana whanau e to lua. Mina ho se tasi opo. Ona fai leo le miti o le tama lai titi. Fai mai le miti o le tama lai titi. Sa ia miti ni mata I tusi e tolu. O mata I tusi e whaapea o le a ti maleka. Na no fora tama titi mafaufa. O le ala uvinga o lau miti. Me ona alu le lon tama fa matala I te. Fa matala mai le uvinga o lau miti. Fa tu lon tama. O le ala o miti. Mai no miti mata I tusi e to. Fa tu lo le tama. O ha mata I tusi. Fa matala le tama I titi mafai e. O le a ti malaka. Fa tu lo le tama. O le uvinga o lau miti. Al ti talai ka keriso o lono winga alu talai keriso ia vi ia le tua ma na ia tele le winga le miti o tamalai titi na o mele tamatua ma na o sta siopo wa fai fo le miti o tamatua e miti fo mata tu si ai e tolu o le mea la watupu wale alu le tamatua e fai lon tamai le winga o lana miti ai walu ai e tala I pe o le miti alona uso la titi wa fiu e tala ele tumbu le kalesia a o le tamatiti le titi oka e fa lua inga fa tolu inga tato fa to a mo le tala inga wa tumbu ona ita lo le tamatua to e fo I lon tama te ai se awa le tu sai ma miti molo uso ai tu sa mata tu si va tiro tama ola le vinga ola mai tu sa ole a ti marka fa tu lo tama le ai la fa longo mela o le vinga ola miti o oi a alu ti toto ka pisi olono winga alu toto ka pisi ia vi ia le tua mai se pati o lono winga ta umai I ele ta la I uma tatou
E le la unga uma tātou pe o le whai la unga tai au. Pa pea uma la o whai la unga i Samoa. E fia e mato au pa ia. Wana le whai me mavi ea. Iyo e. A uma lone na o whai e. Tasi ale mea tā ua nei to tonu o le la unga atua. Piki ana o le mea na. Whaunga. A o isi mau me teli. Awa le whaunga ina. Ia vi ia le tua. Ia o au brother e Sarah. Ia o te sau mai le tūmālo a inga le tai o mulwhanua. A e sau mai a pia pasi whaleolo. O na pu ele o lau waalele e sau. Toi wha au le pasi anga i tua. Pasi le wafu i mulwhanua. Piki lau wa e te anu e sawa. O lona uinga o tau e fia whelele i Samoa ma o i savai. Ia o te maua ina o mo tau i Samoa pia. Ia o le tana mali o neilo o se whanau. Ia vi ia le tua. O neilo o se whanau. Peia wa ato ai lo fast fulu maritolu o kan tausanga. Ia o au e ai lo uso masanga. Ia ai e le mafuta i maua. Na mawhanau lava maliwo ia ai. Ola mai na o au. Sa o whapea. Ai ana o woti ai ola ia. Ai o mana ia o toi mawhau. Le ai. Le wa sa o tangata e ola. Sa we. Sa we feta ia i male o langa whainga tāle tātou te iai. Ia, vi ia le tua. Ia o te tuina atu la mun mau. Ia, whamele tāla fo ile la auri le whai so e sa mo le pol kiki le whai. I'm free. Ia. Le wa free. Taimi nei. Tele lava o taimi o te whaasoa i le tamare ka le sia. Mafua anga o fifilia i nei e ka le sia o te awai. O awar tangata lotu ele o stangata nofo le whale. Ai ai o vai inga ele mawhai e lau e ka le sia o na sui. Sa o whaasoa i tama. Ia, o le taimi nei, ia, wa free. Wa suia. Ia, wa suia lo vai inga ia sa tutoi. Ia, wa fia e fōre tina o le a inga e mese o le whanau. Ia, taimi nei, ia, maise pati. Ia, ile tua, ia, o te whai ele ne mon mau. I le swafa Yesu. Ia, amen.
Oh
wafafatisina Nengaluenga uamarea Uasetongela matila Fa akulo ile tuanima Lingongo ole tuasibi Ualele mawalunga ilunga Biya tua Fa asa olo tutabua Umalu wafafatisina Nengaluenga uamarea Uasetongela matila Fa akulo ile tuanima Lingongo ole tuasibi Ualele mawalunga ilunga Biya lea tua Fa asa olo tutabua Lo sofio esa uia la upele Si papata upatile otele Soia osevi ingalea uma Biya lea tua faiva vena Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga La utautua Fa afetaita si fea kainga Malole ko Malole kau Ooh yeah Sauteia Fa malole pare Malole kau Isifante ua solo Ya fenoalo finangalo O moa ole loto Ya faita wa maona so Jesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto dialecto famanino Isifante ua solo Ya fenoalo finangalo O moa ole loto Ya faita wa maona so Jesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto dialecto famanino Lo utofi oe sauia la upele Isiva fata upati leo tele Soia osevi ingalea uma Ia lea tua faiva vena Lo utautinga Lo ola ilenga nuenga La utautua Fa afetaita si fea ngalinga Lo utofi oe sauia la upele Siva fata upati leo tele Soia osevi ingalea Ia lea tua faiva vena Lo utautinga Lo ola ilenga nuenga La utautua Fa afetaita si fea ngalinga
Haleluya. Happy Father's Day. Ya, fifien de tayo para watu sungat fa feringa. Fa mo pen fayona. Mailo no fo. Ya pe mana ya foi pesu mai ma fiu fatua. Yo ila vole aso fasino ya Tama. Ya pe mana ya le. For your mercy never fails me. Ya. All my days Tama tu le wa I've been faifo. held in your hand. Fa tau tainga man sina toi ama wonunga. Moment that I wake up O siri ofe fo ile seunga. till I lay, Maua si i fo i va ai li toso nga va. I will sing Mau fa ta oto fo i walango mau. Ile fale na fa fola. Na e leo le tai tununga ne fiaf. Ya ponita yao. Ya ela le taati le tua se famtaranga. Mana tua ya o. Lau sunga le whawhengainga. Ya o lomo whawhonga fo i. Turi manu i fia. Ya pe ao na tala pa ia mamamaru o lau sunga. Awa pa ia mamamaru e tū mau. E o i le whawavau. Na e leo so la ngona vai lau sunga i le whawhengainga ngan manmana. Ya o tua manga ia masane e tato mafutanga. Ya sa taitas. Le aua saunia ia mafutanga Tama. Ya se mea rofa whatau wa. E o leo mafunga tau monmori. Ya fa leo ele nga whawhitai. Ya tato mafutanga fo. Le ngata fo i taimi tato te whonoa ele maota. Ya o taimi fo i tato te sua i whatama. Ya vai a lavaro sua whatamari. Ya malau fai fo una tato fai me fia fai me whatasi malau sunga. Ili te lo taimi. Ya le wala au tu ele ofisa. Ya la wha mo mai lo whasoro. all my life. You have been so good. With every breath that I am able, I will sing. Ya saunia fo ele mafutanga Tama. Tutus. Sau maria sunga ile te uloa tato mafutanga sunga ya pita. It's running Ya whautai. Ya wala au atu fo de sunga Johnny. Sunga mai. It's running out Mai lo wawa. of my life. Ya male fatua pe mana ya fo ya pe a sunga i fatua. Your Sumai. goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running after. It's running after me. Ya Johnny. Ia reri. Your goodness is Tol pulo ile. it's running after Baba ai atu fo i lai tu ile. my life. Ilo ngaru e wha maoni ya ile ngate ile oro tu ai tu le au nga le tu. Tele taimi e mon mawina i ele. E nisi fo i sa mua i malai i le tatou mafutanga pe fo sunga tanga loa ma bensini. E manisi fo i lo winga tau sa fia i tele taimi ya taimi fo i Tama futa ia. Ele se lea mon mau ya e nei aso ia o leo tatou whairoa. Ia o leo e tumati e fo i matou matumatatu wawa ai atu. Ia ua whaeina fo i lau tautua sa e tautua i tatou ngaruenga. E tai ni tai au Johnny. Ia e le tuua i lalo e mafutanga Tama pe asuma i lau sunga le ni fifi au mono fatua. Saunia fo i le tapa au ia mainga se mea lo whawhatau waa. Mala sunga, mala whatitua. Te wa fo ne vai tau tatou mafutai. O mai lo whasolo. And you never do. Ia pati mai. Ia mali te tusi whatau waa lea. Tu atu i o au. Se mea lofo saunia tatou mafutanga. Ia tu inatu i o au. Ia. O le mātou titalo. Ia tu mau whaunga le tua. Ia tu runga tala langi. Ia ma whape nao no taia i. To ia i ti mungo whamanianga. Ia wali
soifua ia whapena na umi e se tātou mawhitanga tonu nei e kālesia se ia o taimi tātou te whaatatari atu ai i to e whio mai o tātou ri whaola la whaangata mai i sa mātou tala ia ole awa tere man whaararu. With my arms stretched wide, I will worship you. Ia, tua tula la vanole le mawhitanga tina. Suga Prestini. Cause all that I have is your hallelujah. Ia, whaaftaila wa mole a winoa, ia. Ia, o te manatu leo wa umona moli lapalapa o malo. E pei o le vi inga, ma le whaaftai wa tātou whaafoi lo tātou tapa au sili le langi. Ia, ono olo nā lofa malo nā ngā lei. Wa tātou au lia mai ei le aso sa pati pa ia. Ai le ngata fo i lea o se aso i whaasino i Tama o le tātou. E ka le sia ia po Tama fo i o laulangi atua. A wa o Tama ia le whaalupe o ulo a inga po tai fo i tutono a inga. O tai tono la o le a le to teles famtalanga o no o vela le fala ai o le ala o lo tūlai. E whai eila o leo e mafonga tau molmoli o le tinari ngā ruenga, le sunga le perestene ma le matau lau lau, ai maise le loa loa le mawhitanga tina. E whai atu ai sina upu, whaaftai i le au auna pa ia le atua, ia po o le Tama whale anganga foi, le Tama o le whale. O tai tonu la o pa ia whale atunuu, o le ale o a yasi whamtalanga. Ina ne i lape se ngangana, o na avea lea masala o lo tūlai. Ai o le a whangatonu le malama pa wilitonu le ifi o maina, e pei o le upo le atunu. Lau sunga il whawhia ngainga, pasta nganu male mana veni Marisa. O se aso o te masalo ele o se taimi mua mole o tūlai e i luma o le kālesia. Ai o le aso le nei, o ese fo i langona mamanatu, o onge upu matala. O na o whaai le sunga le whawhia ngainga. O na o toi tepa lea ma o mawhauwhau. I au ngā luenga whai o lo o whai tutono le ngā luenga. E le tau whailo le atūlanga. Ai o lo mātou wa ai alawa i tutono le ekalesia tūlanga uma. O na whapea ai leo se whamtalanga. Se ua whaamalo pule. O whaamalo ngā lue i lau fionga. O whaamalo le toa. Malo le onusai. I ei taimi e o sa whai mai ai le ali o laulangi ma le fili. Peitai. Mātou te wa ai alawa lo onusai. Malo whaapalepale i tutono le ngā ruenga le atua. O na mātou loai lea. Se o oe ho le toa. E le ngata i lea. Au le whauwhau tua fo i ale tina. Lo whapena o na mawai pe o lua le ngā lulue. Ma losi tutono le taitaina o le ngā luenga le atua. I nene i tele se whamtalanga. Ai ole. O saunia le mawhitanga tina se mea alofa whatau waa. E tāwan whaitauani ai le nei aso i whapatua mo lau sunga e mese fo i li tamale e kālesia. Lea wa moli moli mai lau whaasolo. Wa iei fo i maona te eunga o whapena o na matangofia wa umona tāpeneina i mawhitanga. Ia male, te utusi, ia ua uma o na saunia e le mawhitanga tina, ia moli moli atu i loa au. Tau lava o se mea alofa, ia a wifi tau ina ai le nei Aso Sa, Tama.
O le maso so e upu. Ia anga leile atua I lau sunga le whawhiangainga. Ia whapena ana tō mai le langi le pule. A le ngase leo lana wha malolonga I lau sunga e maise le whaitua. Ia wālawa le te ina o le kalesia e maise le lafu maa moe le atua. Mawalo so I fua lau le tino, siri le anganga. Maua fo le whautua le leia le tina le ngaluenga, ma losi le tino. Ia ai, ola le nei au ona whatau waa ma le mawhtanga tina I le alofa ma le anga leo le atua, so I fua mai manuia. Say, Tama on. Katanu. Kalau ini ni tahu. Tata I o dato mawhtanga Tama whamalmole, Christian. Ia o. Te o loa dato mawhtanga sa mai adira, mole sumai. Praise the Lord. Ia walau lia le tatou ekalesia whaamole tūlai mai lunga mo le whiula ina le tatou keke whaamole. Ia la whaitau mai upu e whaitau le tasianga I le tolu. Ia ona sao ni lola ia o I lātou nei e whiula le keke o le Aso Tama. Ia tasi lua tolu. Happy Father's Day to you. Father's Day to you all. To you all. Happy Father's Day. Manuia la Tama. Manuia le Aso Tama. Manuia le Aso Tama. Manuia le Aso. Fa manuia le atua. Fa manuia le atua. A maini fa manianga se lua e fa manuia le Aso Tama ne tausanga hip hop. Hip hop. Se fa manianga te le lavana mo Yesu hip hop. Ia mai sau popo mai alala mai lalo whaaftai. Ia le li. He tūlai atu le awa ma le whaloalo le ni tai au. E anganga maulalo ma le anganga whaaftai. Ono tūlanga foi e lo pōseri lo pe ona sila I le ni tai au ma tau au ina. Pa ia o le mawhtanga Tama le perestene ma le ofisa. Me seo tō umo Tama e tono dato mawhtanga. E whaftai o no tō whaea ma le tō sila I le tua malona whingalo. Tō whai mese le sili ai. Le hangata foi ai a te au. Ia o le tina o la inga. Ia te nane foi le. Ka whawale leo tato mafuta le tai au. O sa whai a matal tātou sauringa. O malingi au loi matal ni tai au o wai kua ngofo mai le leo Jonathan I o toftafa. Langa e lau tala mo ia leo rai whafonga le atua. O lo misia ia o kangaloa i o ka whaiskako sauninga. Ia a sau ruma kangaloa ko e alu I kua.
Ya, hai. Se foi ala nga lua mga o tanga lo ngal tasia fa fa o datu e kalesia. Fa ftai fa e datu e kalesia ma era lang fa lo kala ya Jonathan. Ora manga il surprise nga fa il tinama fa na ul pola stofio ngola so Tama. Ai sa lilo i manatu tua na la fa popula o ele tua se me phone ni tai. A wa o saunia o i America la uoma me crystal pa wa lo talanga fa e o serve God and serve God well. Ele fa au ele kasi foi au me ta o me la fa mai la menga le ka ngoi fa se tu si fa au lo ateli ele ia lu America. Ara ko fa ngo fia ile nga lue. O fa ku langa o kele manga o shortcut te tato le fina ngalo le tua. A tu sa mal fina ngalo le tua. E fa ele tua o esele o nanga America. Ai New Zealand a o tu America ko ya maka kwai la loa e sila le tua ile no fina ngalo ma. Bo fa ke ia la o ni ka o. Ile maulungo o tu fa e lo fa o ka ua fai fai au ki kiro kong eo ka whalua ngofo se o kari i ta whaua e se fu tūlanga o whanga ai nei e ne tū. Pau wālea, e le ono i tātou. A o le tua, marana whaea, marana whina ngalo. Le whōlau tō a o e le ngata i ma ua maltina, e le misi le tausanga, le misi i a tautou. A le whua i me alofa mo Jonathan me Crystal ni taia. E misi le vai al tangata lo sira fia e le tua me uma, le tua manuia, le tua pule te tele. O le te talo ia me tua wha manuia, le tua i tono le lato maftanga. O tau Tama, o tai tono tato ainga. O tau manga. E mai ala mai maunga wha murianga mo i tato. E amata mai lunga i maunga, o tau tato Tama, o tai tono tato ainga. Se fa malo o nei le tua. A fai fo e manatu ki fa le tonu mo fa fita uli. I tonu tato ai nga fai fo ia o le nga a le ngai. A o le tala fia pe tato fa longo le tau tato tu fa ta se fai nga luanga le tua. O a fa fita uli tu lai mai. Se o nga ngai potu o a pola mo tusia nga umangi ko ke. Ai tātou walo pe whai le whina ngalo le tu o lo whamluia le tu e te tono o tātou e kālesia. Ai maise le tātou au nangai le tu. So se mea e o iai. O lo whawhetai mai lawa tangata. I le tātou au nanga, i le sunga ia John Matulanga, tātou live stream. O se matua whaamanu yanga i so se atu nuu ma so se waena. Me fune e whaatua i ae vi te tonu i e tere o malanga i sisi me furi vi le tua. Kako worship team a me uma, oka, maua lunga se vi ingo le tua. O se whaamanuianga e so se tangata. Ale nei tai au. O tau whaaralo le whaamanuia te le tua. E le ngata fu e mautanga nei Tama. Ai whape nā fu i tina nei tai au. O le kau wawai aku e po se mea, po se grape juice, po le mea o se whangu malo si mongi ni mele ku mei kongo le whangu. E ai whainga tāla ngō maulunga ko whaaralo, kau mo whai aku fo iai. Whātutumu e le tua me ua whanganga o ina o nol tō wāla lofa ma le tō wanga le lei. Tā tō tutu whātasi le whina ngaro le tua. Whaamole mole awangi whaia se mea. O ngol tangata nei tau talatu. Nanga i e temi. Ko ke te tangatanga i mai masila mai. Wa uma whoino utaimi. Ai tātou whaia me uma. Mō le atua o ia o so si o manuia. Nā te sila fia me uma e whamanuia ma whaatoa le atua. Whamanuia te le atua. I le nei tai au. I le swafa pele Jesu Kiriso. John? Ja. Ia whisau lau. Ia riri. Ja. Aftai lava mo lava no nei tai au. Whangtāwhora na whātula aloa le e tauala na tula i e whaise whamtalanga. O wale le mea lofa. Tau ina le mawhtanga malosi. Por mawhtanga Tama nei tai au. Ia le. I tōna whinangare o le atua. Pa le whamatalanga whailango nei tai au e tasi lavat a le Tama o le whale. There's only one father for the house. And to me, I mea lo manga lue for nei vai tau. Same thing too, I tasi lava e mo I lava e ia tō whinga whewhi au tono e kālesia. Ai tasi lava le whale, a le Tama o le whale.
Ono le mea lofa o toa wina nei tau, pe ona tala fo ia dad nei tau, ele ono tangata. Ono tau manatu I le tua malona fina ngalo. O whamatalanga nei tau I sanga whamaria le tule. Le mawtanga Tama nei tau, o le sunga Pristini, ia message committee, a misi fo o loa le mawtanga nei tau, troi wha atu tumu mea wha wina ona le nei tangata. Tela na a matala noni martina. Wha atu ta ua le tō whinga whiwhi au. Ai umolo te me lotu. Ia tātou I o usa, we're brothers, we're sisters in Christ. O lo unau. O nei ese au, ese oi. O tātou whanau o le tua. We are all children of God. But ona le tonu o le tātou wā, le tonu o le tātou wā culture. E whae ea, they always put God first and those that God has called. So we thank you this morning for whaftai atu lava le mawtanga Tama nei tai au. E whamanuia le tua, ona le swafa Yesu. Amen, amen. Ia mele te tu fatasi o au harvest tau langa pati. Whaborunga I nai perving o le tua. Nei tai au ia. O le au atu tau sau noanga ma whatalai o le nei aso. Natu foi o le tue whaasilia sa mātou whaamtalanga. Ia ua vela foi le whala pe a mātau. Ia o le au whaatoa I mai le I o I tātou wholwholanga whaamole mole whautangi mai. Le au talavou le sa whaasota I mai lo tau wanoa. Ia o le tau wanoa nei manue le festala le tamalo ma le ngā whaaloalo. Just taro whātu le sofa manu malo Yesu ke riso le nei tai au. Whamaruru atu ona o le asole ni whapito mo Tama. O te tūlai whai lau leo whatau wao. Whai masui o le Young Souls. I le sunga le li au ia Tanyelu ma le whaitua. Whapere Young Souls tai atu lau sunga o kiti ma whilana. Ma le whaitua ia whilana. Ma lole, ngā lue ma lole ang sa. Just please ask o kiti and whilana to come up here, please. I've been held in your hand from the moment that I wake up till I lay my head. I will sing of the goodness of God. On behalf of our Young Souls family, we'd like to say thank you for the hard work you've done. Thank you for everything. From preparing food for us out of your own pockets, to preparing different lessons for youth, and helping out with the different programs we did. No words can express the amount of gratitude and love we feel for all you've done. And so we've prepared a small gift for you in the hopes that you guys will cherish the memories we've made over the past few years. We are proud of how far you guys have come and how much you guys have accomplished within the youth. We wish you all the best on your guys' new journey ahead and wish you all of God's blessings and love. Tight. Whamaruru atu la walta tu mawhtanga ia. Ai le mawhai la wana tu ua le ona o leo whaaloalo mai fo ia le whanau. Ia, ai sina 2 minute ale whai toi sina tala pupu. Ia, whai leo whatau waa. Ia, mua la
lava whaftai le tua le avanua. Tai le tua le na avanua sa tu ina e te mau. Tau sanga o mawai sa whape hona mātai ta ina hei fo i e le whanau iti. Lua whaftai mātua whaleanganga. Lila ua sila mamao fo i ia te maua ele ai mani special skills poni potential sa ia maua e te ina i ele whanau. Pea na sila fia fo i le toa tele maftanga ai sa maa learn i tu tonu o tau sanga ia. Ma i loa ai fo. Te le la wale whamonianga le atua loo i tatou alo whanau. Ia maulunga i pea matua mau pea le vi inga i ale i Yesu ke riso tatou whaola. Ia tolo lo whaftai mātua. Whaftai lo tau lango. Whaftai lo tau manatu i le atua. Lo na finangalo whaftai lango sua fo i lo nei tangata whatau wa. Ia ai mai se fo i siau tau lua. Ia au lo whaftai whapitoa. Ia young souls. O te osi whamonianga ia te mau. O mana whai tātou tala sa whai o mawhale ia. Ane o tō e whai tau mea lo whai a maua ia. Le atua pule te tele manuia o tau whanau. Manuia tau o langa tala vau ia tau sa wali mo Yesu ke riso tatou whaola. Awane i ngalo ia mea sa tatou tala no ai fo. Ia tatou te patau lai i le sa tauro. Ma tangata sa maliu ma sa tauro. Ia. Tele ia whaafitauli, tele toftofonga leo langa. Ia. Ai, ma ua te talo tatou young souls. Mai lava i le sfulu whātau sanga si ia pa ia le lua sfulu ia. Whamanuia tele le atua. Ma tau taitai Pastor Daniel mo Pastor Kile ia. Ia le whamonianga ia i fwoi whau unga mana le atua a wale taitai inga fwoi. Ia e ma te lango fo ia i tua o le taitai ia ai me se tau ainga taitai ia Shama Sefo Shama Seyuli, Johnny, and Shirley. Yeah, Fatasi Yesu Moto. Yeah, I told you Tina Pacing. Yeah, ele toi fasilia se tala lana o le avo ua vela le fala. But ele mafaina tu o le ava noa whaaro. Mo le ava noa e whawhitai e inisio mātua le lango fo i le teimi o tūla i to tono le autala hoa, especially the kids, the youth. If there is one thing that I want to remind you is always be protective of your salvation, because it's not something that other people out there have. And if you have Jesus in you, you have everything in the world. That's the most powerful thing that you can have in your whole life. So whatever you do, wherever you go, always remember that Jesus is the only reason we are here. Like Etsy said, you've all been the biggest part of our lives, and we will always treasure you guys in our hearts. Manuia mai le tua I Tama fo I fasino I le Aso I le wo malaki ko fo maua. Manuia le tua to enga le Aso ya. Fe au fo mga luenga le na vai Aso lumana ia manuia le tua. Fa malu a ao le tua yo tato lunga mea umata te fe wa ia. Mua muli Yesu ono Yesu. Amen. E watu mulo wanganga. E watu